السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه وموالاه ما بعد كتب الشكر kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari menjelang siang ini Allah taala hadirkan kita di majlis yang penuh kemuliaan majlis haul Al Imam Al Arif Billah Al Habib Abdullah bin Muhsin bin محمد بن عبد الله بن محمد بن محسن بن الحسين بن عمر العطاس بن عبد الرحمن بن عقيل بن سالم بن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله بن الامام عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويله بن علي مولى الدرك بن علوي الغيور بن علوي بن بأ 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 بن علي مولى الدرك بن علي الغيور بن الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي بن محمد صاحب مربات بن علي خالع جاسم بن علوي بن محمد مولى صومعة بن علوي بن عبيد الله بن الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى بن محمد النجيب بن بن علي العريضي بن جعفر صادق بن محمد بن جعفر صادق بن محمد الباقر بن علي زين العابدين بن الحسين بن علي بن ابي طالب وابن فاطمه بنت النبي محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم أهل بيت المصطفى الطهري هم أمان الأرض فالدكري شبه بالعنجم الزهري مثل ما قد جاء في السنن وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانجو فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعن واستعني فهم القوم الذين هدوا وبفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرني ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم امتنا في طريقتهم امتنا في طريقتهم وامتنا في طريقتهم ومعافات من الفتن برحمتك يا ارحم الراحمين هذا الحبيب عبد الله بن محسن العطاس ادلس على seorang cucu dan keturunan رسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم yang mewarisi bukan cuma darahnya Nabi Muhammad tetapi memiliki hubungan keilmuan mewarisi ilmunya Rasulullah mewarisi akhlaknya Rasulullah mewarisi taguannya Rasulullah mewarisi tawadu'nya Rasulullah mewarisi sabarnya Rasulullah mewarisi syukurnya Rasulullah mewarisi rida'nya Rasulullah mewarisi zuhudnya Rasulullah mewarisi wara'nya Rasulullah mewarisi rahmatnya Rasulullah mewarisi dakwah kepeduliannya kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga beliau hidup di jalan yang demikian mudah-mudahan Allah taala hidupkan kita di jalan beliau dan Allah taala wafatkan kita di jalan beliau dan kita enggak bisa menentukan memutuskan kita mati dalam keadaan bagaimana kita enggak bisa memutuskan saya mati di jalan Al Imam Abdullah bin Muhsin kita enggak bisa itu kematian bukan di tangan kita tetapi kita diberikan pilihan, kita punya pilihan untuk hidup di jalannya beliau. Kalau kita hidup di jalannya beliau, itu adalah sebuah jalan eh, hingga kita menuju apa yang dituju oleh beliau, mencapai apa yang dicapai oleh beliau. Hiduplah di jalan mereka para salafus soleh, hiduplah di jalannya para awliya, hiduplah di jalannya para solehin. Apa jalannya mereka? Al Imam Abdullah bin Al-Haddad ketika ditanya oleh Imam Ahmad bin Zain Al-Habshi tentang jalan para sadah Bani Alwi beliau bilang tariqatuhum khams jalan mereka adalah lima al ilm wal amal wal wal wara wal ikhlas jalan mereka adalah ilmu dan yang yang kedua adalah pengamalan dan juga al rasa takut kepada Allah wal wara keberhati-hatian dari yang syubhat apalagi yang diharamkan oleh Allah taala wal ikhlas di dalam apapun yang mereka lakukan Karenanya itu kita mendengar bagaimana Limam Abdullah bin Muhsin Al-Attas Dari sejak usia kecil Dari us usia kanak-kanak Beliau menempuh belajar daripada ilmu Ilmunya Rasulullah SAW Sampai dikatakan bahwasanya Mulai dari yang terkecil Ilmu yang paling simple Risalah Limam Ahmad bin Zain Al-Habshi Yani risalah al-jamiah Sebuah risalah yang simple Tipis sedikit akan tetapi mengandung banyak manfaat dan keberkahan. Wa muallifu Al-Imam al Muhammad bin Zainal Habib seorang wali besar murid Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad. Beliaulah yang memberikan bisyarah dan menjamin bahwasanya man arafaha wa amila biha arjulahu ayyakuna min ahli al zahiran wa batina ba yang mengetahui, mempelajari, mengkaji kitab ini dan mengamalkannya, maka saya berharap Ya, saya berharap saya doakan agar dia menjadi ahli ilim zahir batin, -ba menjadi ahli ilim zahir batin -ba dengan mengamalkan kitab yang simpel tersebut, Kunurabbaniyin. Itu ulama mengatakan makna rabbaniyin adalah alladzina yurabbuna an-nas bi al-ilm qabla kibarih, yang mendidik manusia dengan ilmu-ilmu yang simpel sebelum ilmu-ilmu yang besar. Dan sungguh bahwasanya jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala layasir liman yasara mudah bagi mereka yang dimudahkan oleh Allah jalla jalaluhu taala ta'zamatu ta tuntut ilmu mereka kalau yang simpel enggak kita tekuni enggak kita pelajari mungkin di majlis ini banyak orang yang belum membaca mengkaji atau menghafal kitab risalatul jamiah sesuatu yang biasa dihafal oleh orang tua-orang tua kita dulu dan juga mereka hafal daripada kitab safinatul najah dan juga Mukhtasarul latif dan hafal daripada kitab zubad bahkan enggak sedikit dari mereka yang menghafal kitab minhaj dan kitab tanbih, tanbih li bahkan ada yang menghafal kitab Muhadzab dan enggak sedikit dari mereka yang hafal kitab Sahih Al-Bukhari dan kutub Sitt lainnya radhiyallahu anhum yang mengkaji Ihya Ulumuddin bukan cuma sekali, ada yang sampai 40 kali, ada yang sampai 50 kali, ada yang sampai 70 kali membaca kitab Ihya Ulumuddin dan inilah semangat mereka di dalam keilmuan tersebut. Kaji, pelajari ilmu mereka sebab manakala kita bodoh maka kita akan dicemooh kemuliaan apa yang kita capai justru orang yang bodoh dia mempermalukan diri sendiri dan mempermalukan salaf dan leluhurnya dikatakan oleh Habib Ali bin Muhammad al-Habshi ya al jahal fi man yantasib birijal sungguh alangkah tercelaknya kebodohan apabila melekat pada diri orang yang merupakan keturunan para wali-wali besar keturunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam berkata Imam Muhammad al-Baqir kepada putranya bahwasanya ya waladi al-jahal gabih wa bi wa bak agbah Duhai puteraku kebodohan tercelak tapi kalau yang bodoh kamu dan saya cucunya nabi muhammad maka lebih memalukan lagi وكما يقول الإمام عبد الله بن عيد الحداد بيت النبوة والفتوة والهدى والعلم في الماضي وفي المتوقع قوم يغاث بهم إذا حل البلاء ولدى المساغب كالغيوث الهمعي قوم إذا أرخى الظلام سطوره لم تلفهم رهن الوطاء والمجعي بل تلقهم عمد المحارب جوما من لله Akram bi sujudi ruk'i yatluna ayat al-qur'ani tadabburan fihi wala kal ghafil mutawazzi thabatu ala qadami rasul wa sahbihi wa tabi'in lahum fasal wa tatabba'i wa madaw ala qasd sabil ila al-ula qadaman ala qadamin bi jiddin awza'i mereka adalah rumahnya kenabian Rumah warisannya Rasulullah Rumahnya akhlak Rumahnya ilmu Dari zaman dulu hingga zaman sekarang Dari zaman dulu dari zaman uh, ana madinatul ilm wa aliyun babiha aliyun babuha aku adalah kota ilmu dan ali bin abdul talib adalah pintu daripada kota ilmu tersebut lima waris rasul hawa wa amirul mu'minin ali wa min as-sibtaini qad warithu thumma kam habrin wa kam badali mereka para wali-wali besar tersebut mereka meraih menggapai warisan yang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang mana lam yuwarithu dinaran di wala dirhama inna ma ilma warisan yang mereka tinggalkan bukan emas bukan perak akan tetapi warisan yang mereka tinggalkan adalah ilmu mereka mencapai warisan yang Rasulullah dan juga warisan yang diwariskan Dari Imam Ali bin Abi Thalib yang mereka yang mereka dapat juga melalui para pewaris sempurna Nabi Muhammad Al Hasan wal Husain wal Imam Ali Zainal Abidin wal Imam Muhammad Al Baqir wal Imam Jaafar Sadiq wal Imam Ali Al Uraidi wa Musa Al Kadhim terus sampai Al Faqih Al Muqaddam Muhammad bin Ali Baalawi sampai kepada masa Al Imam Abdullah bin Muhsin Al Attas yang mencapai warisan ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang ketika ditanya hal khusus tum al bait bi syai' min dunina apakah kalian ditanya Al Imam Ali bin Abi Thalib dikhususkan dengan sesuatu kalian para ahli bait memiliki sesuatu yang tidak kami miliki maka dijawab tidak sama seperti kalian cuma Allah taala menganugerahkan illa faham uti fi pemahaman yang Allah taala berikan kepada salah seorang kami pemahaman di dalam kitab kitab Allah di dalam Al-Quran oleh mereka adalah orang yang senantiasa enggak pernah berpisah dengan Al-Quran apabila kita baca manajib mereka di Mashra' Rawi ataupun di Ghurar ataupun di kitab-kitab lainnya Fulan bin Fulan Ulida Bitarim Hafiz Al-Quran Al-Azim Gara'a Muhadzab wa Tanbih wa Abih Fulan bin Fulan dari sejak kecil beliau telah menghafal lahir di kota Darim dan juga telah menghafal Al-Quran Al-Karim beliau telah mencapai keilmuannya hingga mencapai derajat sampai kepada peringkat kitab muhadzab dan tanbih dan mengambil adab daripada ayahnya, daripada kakeknya, daripada leluhurnya, enggak menyimpang dari adabnya mereka. Di dalam amalan, di dalam suluk, suluk mereka mengamalkan ilmu, enggak pernah berpisah dari amal. Mereka mengkaji Al-Qur'an, enggak meninggalkan yang sunnah, apalagi yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita dengar bagaimana di dalam manaqib Imam Abdullah bin Muhsin al atas karamat beliau yang paling agung. Karamat yang beliau yang paling agung bukan terbang di udara, bukan jalan di atas air, bukan juga mengumpulkan uang sebanyak-banyaknya, akan tetapi karamat yang terbesar beliau bahwasanya beliau enggak pernah meninggalkan salat fardu berjamaah. Enggak pernah ketinggalan solat fardu berjamaah. Beliau enggak pernah luput solat fardunya selalu berjamaah. Enggak pernah luput solat duha. Enggak pernah luput solat witir. Mengerjakan solat-solat yang sunnah yang demikian banyak. Sampai akhir hayatnya. Sampai akhir hayatnya beliau dalam keadaan sakit tetap solat berjamaah. tetap datang ke masjid dalam keadaan sakit, terkadang pingsan, terkadang sadar. Tetapi bagaimana beliau memperbanyak di masa-masa tersebut, memperbanyak daripada sholat-sholat yang fardu sudah jelas, bahkan yang sunnah pun dan banyak berzikir kepada Allah. Jalla jalaluhu ta'ala ta'azamatuh. Lagad fatani min khiyarin nas kam rajulin ma faraga zikra tulal umri wal kutuba bakka ulailatihi sajjadu khalwatihi min khawfi malikihi yasta'adhibu ta'aba aku telah kehilangan orang-orang yang mulia yang mana seumur hidupnya dari kecil sampai wafat mereka enggak pernah berpisah dari kitab, enggak berpisah dari zikir, enggak pernah berpisah dari akhlak dan adab. Kerjaan mereka di malam hari adalah senantiasa sibuk di dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala bagaikan tiang-tiang mihrab dalam keadaan berdiri, dalam keadaan ruku', dalam keadaan sujud, berlinang air mata di khalwatnya mereka menangis untuk Allah Subhanahu wa taala. Bersama itu semua mereka enggak menganggap dirinya orang yang paling mulia. Mereka enggak menganggap dirinya orang yang paling hebat, akan tetapi menganggap dirinya orang yang paling hina, yang paling kerdil sebab mereka mewarisi tawaduknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa Nasab Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas Yang tadi kita bacakan dari beliau sampai ke Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Tidak ada satu pun dari mereka orang yang menyombongkan dirinya Tidak ada satu pun dari mereka orang yang menganggap dirinya lebih mulia daripada semut Apalagi menganggap dirinya lebih mulia daripada manusia Apalagi menganggap dirinya lebih mulia daripada daripada muslim lainnya Selalu memuliakan orang lain Bersikap adab Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ibadur rahman alladziina yamshuna 'alal ardi hauna 'alal ardi hauna berjalan di muka bumi dengan kerendahan hati dengan menganggap dirinya orang yang hina kalau mereka bisa jalan di dalam bumi mereka bakal jalan di dalam bumi di bawah bumi mereka tidak berani menyombongkan diri terhadap tanah yang mereka pijak enggak berani menyombongkan diri terhadap batu yang mereka injak menganggap semua makhluk lebih mulia daripada dirinya sendiri warisan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam sampai-sampai disebutkan bahwasanya uh, Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tatkala beliau masuk ke kota Mekah membawa kemenangan dalam peristiwa Fatah Mekah beliau menunduk ke bawah saking menunduknya bukan membusungkan dada Beliau menunduk hingga janggutnya bersentuhan dengan hewan tunggangan yang beliau tunggangi. Sallallahu alaihi wa, alaihi wa sallam. Disebutkan di dalam syamailnya Nabi Muhammad. Pandangannya Rasulullah lebih banyak memandang ke bawah daripada memandang ke atas. Dan bahkan bagaimana di dalam syamailnya Nabi Muhammad. In uziyah ya'fu wala yu'agib wa in khusimah Yes mud yes good wala yujawib apabila diganggu beliau memaafkan enggak membalas enggak menghukum apabila apabila beliau dicaci apabila beliau dimaki apabila beliau didebat maka beliau diam tidak menjawab sallallahu alaihi wasallam wa enggak mengklarifikasi untuk dirinya sendiri Kenapa? Adapun syariat Nabi Muhammad dia jelaskan, dia bela tetapi membela diri sendirilah, bukan perangainya beliau wala perangai ayahnya beliau. Karena Imam Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib masuk ke dalam masjid Tahu-tahu ketika beliau masuk dalam masjid, maka kebetulan ada orang lagi khutbah di masjid. Tadinya khutbahnya benar, ngelihat salah seorang cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berubah haluan khutbah, dipolitisir, isinya provokasi, cacian dan makian, mencaci maki Al Hasan, mencaci maki ayahnya, mencaci maki ibunya. Siapa ibunya? Sayyidatun Nisa'il Al Alamin binti Sayyidil Mursalin, Fatimah binti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidatun Nisa' Ahlil jannah. Beliau diam, enggak menjawab, anaknya sampai berkata ya waladi ya matas mama ya, ya walidi ya buy ya matas mama ya gul kamu enggak dengar apa yang dia ucapkan nam saya dengar bilang faajib kamu jawab maka dijawab oleh Imam Hasan bin Ali bukan kepada tu orang tetapi kepada anaknya dia bilang dia nasihati anaknya ya waladi mata ahit taabaka sababa Duhai putraku, dari sejak kapan kau dapati ayahmu, kakekmu, leluhurmu tukang caci maki orang? Kita dicaci, Nabi Muhammad dicaci. Nabi Muhammad dicaci, Nabi Muhammad dimaki, sampai sekarang pun masih dimaki orang. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kemudian juga Ali bin Abi Thalib dicaci, dimaki, bahkan dibunuh saat salat subuh. Radhiyallahu anhu wa ridha. Begitu. Maka kita ini dicaci, dimaki, tetapi enggak ada satu pun dari leluhurmu yang tukang caci maki orang. Mereka adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala sucikan mereka. Inna mayuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum. تظهيرا Allah Subhanahu wa taala ingin mensucikan kalian ahli baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyingkirkan kotoran dari hati kalian. Jangan ketika kotoran tersebut sudah disucikan, tahu-tahu kita masukin lagi dalam hati kita. Kita isi hati kita dengan kedengkian, kita isi hati kita dengan dendam, kita isi hati kita dengan agidah yang menyimpang, kita isi ha hati kita dengan hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah, tidak diridhoi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sesungguhnya Apabila Allah Ta'ala ingin memberi kepada hambanya Tidak ada yang bisa menolak pemberian Allah Ta'ala Apabila Allah ingin memuliakan hambanya Tidak ada yang bisa menolak kemuliaan Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala T'azamatuh Yuriduna ayyut, ayyutfu bi'afwahi zurihim Masabiha nurin gad ma'had li'zhalami Minas salafil ma'din wal khalafil ladhi Zakarna kiraman agabat bi'kirami ingin memadamkan dengan mulut mereka cahaya-cahaya yang menyala di muka bumi ini dari ahli albaitnya Rasulullah dari aulia was salihin ingin memadamkan cahaya-cahaya mereka tetapi Allah Subhanahu wa taala wa ya Allah illa ta Allah taala enggan kecuali menyempurnakan daripada cahayanya tersebut akan tetapi hendaknya kita ikut di dalam jalan cahaya tersebut mengambil secercah cahaya dari cahaya mereka terangi hati kita nggak ada gunanya kebencian nggak ada gunanya kedengkian nggak ada gunanya iri dan hasut orang macam kita katanya Imam Abi Bakar bin Abdul Adeni bin Abdullah Al idrus. beliau mengatakan wa ya hasidina Yahzad, dhugul ana. Orang yang semacam kita, memang orang-orang pada hasud sama kita, pada iri kepada kita. Kita selalu menjadi objek orang yang hasud kepada kita. Tetapi berubah kita menjadi orang yang hasud, itu bukan jalannya kita kita menjadi orang yang mencaci itu bukan jalannya kita. Itu bukan jalannya lima. Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Karena Al-Jadal Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, beliau dibawa oleh ayahnya jumpa dengan Al-Habib Abdullah bin Muhsin, minta doa kepada Al-Habib Abdullah bin Muhsin. Didoakan. Di antara doanya Al-Habib Abdullah bin Muhsin kepada Al-Jadal Habib Salim, beliau bilang, "Allah yukathir husadak." Semoga Allah memperbanyak orang yang hasud kepada engkau. Al-Jadal -Al Habib Ahmad ayahnya beliau menjerit, "Ya Habib!" Kenapa disumpahin? Itu bukan disumpahin. Maknanya kalau banyak yang hasud dia punya banyak nikmat, punya banyak anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kesian kalau enggak ada yang hasud, enggak ada yang iri kepada dia. Waliyad billah min dzalik. Karenanya itu kullu dzin ni'ma ni'matin mahsud. Tiap orang yang punya nikmat pasti ada yang iri, ada yang hasud. Akan tetapi, jangan kita menjadi orang yang ngotorin diri, ngotorin mulut, ngotorin tangan, sebab mereka adalah para leluhur kita. Mereka adalah orang-orang yang berjalan di muka bumi ini, atas gadam salam, jalan salam, mulut mereka selamat. tangan mereka selamat, enggak mengganggu orang, enggak mencaci orang, enggak mendengki orang, hati mereka selamat. Radhiyallahu anhum wa radhahum, lakinnahum abauna wa syuyukhuna wa ajdaduna mimman madha bi salami. Mereka adalah orang-orang yang berlalu di muka bumi ini At atas gadam jalan salam, jalan kedamaian. Radhiyallahu anhum wa radhahum. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu beliau bagaimana? ketika para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mereka mengatakan laulaka mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina innal ula gad bagaw alaina in aradu fitnatan abaina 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 sampai Rasulullah mengangkat suaranya tinggi mengulang abaina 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 sallallahu alaihi wasallam kita enggak mau ganggu orang kita enggak mau mencaci orang, kita enggak mau mendengki kepada orang lain. Ini akhlaknya mereka. Sehingga kan al Imam al Habib Hadun bin Hud bin Ali bin Hasan bin Abdullah bin Husain bin Umar bin Abdul Rahman al Attas. al Habib Hadun bin Hud di antara wirid dan zikir beliau ditutup. Kalau sudah selesai zikir, selesai wirid, beliau tutup zikirnya itu dengan sebuah doktrin untuk dirinya sendiri dan untuk murid-murid dan anak-anaknya. Habis dia zikir, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar, dia tutup dengan satu kalimat. sebagai introspeksi untuk dirinya pelajaran untuk diri dan keluarganya dia bilang apa Hud bin Ali layu yu'dzi ahad ayahku sekaligus guruku Hud bin Ali bin Hasan nggak pernah ganggu orang nggak pernah ganggu orang lah dengan mulutnya walau dengan tangannya dulu ketahuilah para salaf kita mereka diganggu tetapi ketika mereka sikapi dengan akhlak dengan keluhuran budi pembenci berubah menjadi pecinta orang mencaci Ali Zainal Abidin ditanggapi ala kahajah kau punya hajat yang bisa saya penuhi seandainya ucapanmu benar saya beristighfar kalau ucapanmu salah saya mohon ampunan Allah buat kamu tapi itu enggak penting kamu punya hajat yang bisa saya bantu sampai itu orang malu diberikan pakaian jubahnya beliau diberikan uang seribu dirham kemudian itu orang sampai berucap berubah tadinya pembenci berubah menjadi pecinta dia bilang asyhadu anaka ibna binti rasulillah Aku bersaksi kalau engkau memang betul cucu dari putrinya Rasulullah cucunya Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saya enggak bilang saya cucunya nabi saya keturunannya nabi lah pembenci sendiri yang yang mengatakan kamu memang betul cucunya Rasulullah kapan ketika melihat apa bukan melihat kertas bukan melihat label bukan melihat klaim bukan melihat ucapan tetapi melihat akhlak Ulisanul hal afzah min magal dan sungguh dulu mereka para wali-wali tersebut adalah orang-orang yang di wajah mereka orang melihat wajah mereka bersaksi ini betul cucunya Nabi Muhammad melihat akhlak mereka bersaksi ini betul cucunya Nabi Muhammad melihat tawaduknya mereka bersaksi wallah ini cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pembenci berubah menjadi pecinta radhiyallahu anhum wa ardhahum ajma'in terus berlalu zaman berlalu waktu fa khalafa min ba'dihim khalafun adha us wa tabu syahawat fasawfa yalghun yalghuna ghayya apa yang terjadi pecinta berubah menjadi pendengki ngelihat apa ngelihat siapa ngelihat orang macam saya ngelihat orang macam kamu ngelihat orang macam eh, yang macam-macam di zaman sekarang ini hingga enggak heran kalau mereka membenci waliyullah min zalik itu di sebagian teman kita, sebagian sahabat kita tatkala istimewa dakwah, mereka dapat pujian, masya Allah banyak orang masuk Islam di tanganmu ini dan begitu, maka dia berkata bukan itu masalahnya, tetapi yang lebih menyakitkan hati kita adalah berapa banyak orang mundur dari Islam. Gak jadi masuk Islam, jadi anti kepada Islam dan kepada jalan yang mulia ini gara-gara melihat orang yang semacam saya, gara-gara melihat orang yang semacam kita hingga mereka mundur. Jangan-jangan kita orang yang menjegal orang dari jalani Ahlil Bayt, membuat orang yang benci kepada Ahlil Baytnya Rasulullah. membuat orang membenci jalannya para awliya wa salihin, membuat orang jadi anti kepada Nabi Muhammad. Mereka enggak lihat Nabi Muhammad, tapi mereka melihat umatnya Nabi Muhammad yang tidak mencerminkan akhlaknya Nabi Muhammad, maka membuat mereka jadi anti kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karenanya itu girangkan wajah mereka, putihkan wajah mereka. Jangan kamu coreng wajahnya Abdullah bin Muhsin, jangan kamu coreng wajahnya Abdullah Haddad, jangan kamu coreng wajahnya Fagihil Mugaddam, jangan kamu coreng wajahnya Ubaidillah Abdullah bin Ahmad, jangan kamu coreng wajahnya Ahmad al-Muhajir, al jangan kamu coreng wajahnya Ali Zainal Abidin, jangan kamu coreng wajahnya Al Hasan wal Husain, jangan kamu coreng wajahnya Fatimah tu Zahra, jangan kamu coreng wajahnya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Ketahuilah bahwasanya tidak ada yang paling menggembirakan mereka bukan uang yang kita kumpulkan bukan tahta yang kita dapat Al Habib Ali bilang bahwasanya yang paling menggembirakanku adalah ketika keturunannya Rasul, ketika orang-orang pecintanya Rasul menempuh jalan para leluhurnya mereka, mengikuti jalan para salafus saleh radhiyallahu anhum wa ajmain. Mudah-mudahan Allah taala tempuhkan kita di jalan mereka, mengambil ilmunya mereka, mengambil akhlaknya mereka, tawaduk dengan tawaduknya mereka, menjadi penyebar kedamaian sebagaimana mereka, penyebar rahmat sebagaimana mereka, dibersihkan hati kita dari noda dan dari kotoran dan juga para guru-guru kita yang hadir tengah-tengah kita, para habaib, para para masyayikh para asatidz bil khusus khalifatul maqam al habib abdullah bin husain al attas diberikan kesehatan panjang umur dan juga kita semua yang hadir mudah-mudahan Allah taala kumpulkan kita besok hari kiamat bersama al habib abdullah bin muhsin masuk di dalam syafaatnya nabi besar muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam gerbongnya mereka fi kafalhum wa mahum al jinan al aliyah di dalam gerbong mereka masuk dalam surga nya rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rabbi bihim وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسن بحرمتهم أمتنا في طريقتهم ومعافاتنا من الفتن صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والعفو